It's too late to apologize. Too late to apologize. Apologize. It's bad. It's bad. It's bad. You understand me? It's bad. And nobody go fit can explain this story for anybody for anywhere. Make it look like I dey talk one side story. I dey tell you fact. I dey tell you that boy, I give you three instances. That boy dey sing agreement is agreement, yo. Agreement is agreement, yo. Without reason for settlement, you don dey tell me nonsense. Without reason for settlement. Without reason for settlement. What is a settlement? That as I got to Kita, you no fit take me go hotel, make I go wash down. Come play with me, pamper me, because that if you people put money into that thing, help me out. Let's build something together. All people go talk be say, and I come, they say make I go radio station wey I say I no go go, wey I go house. How unprofessional. Shatta Wale. They say make you go radio station. I say I no go go, so I go house. Sometimes when people dey talk, people for dey careful of what they talk about. The fight people dey fight me on say I no go get record label, I no go get management, I no go get this. Nigga, my fans dey here. They go support me. So for your information, if you dey hear anything, if you dey listen to anything, if people dey tell people anything, nobody go fit can tell me say, so my fans dey there. My fans no know say this thing dey happen. Like them say they go beat the guy talk that, they go beat am. My fans, they no know. The fans for water no know say as Shatta come, they say they no go give am place make e sleep. For my own motherland. Eh, Charlie. For me, my own motherland. I know say there's a whole lot of fights in Ghana here. If you only Shatta Wale wey they compare am to any artist wey go come out, or because they want to find a new Shatta Wale for some people wey they too they be fans of music, so they want to find a new Shatta Wale. Me and my fans, we say for die. Me and my fans, we say for die. 'Cause you see my fans, they dey believe in the right thing. And that what I dey talk. That what I dey talk. I call Captain Smart. Wey I tell am say, Captain Smart, I come your interview wey we talk about this program. As a professional journalist, at least you for call me and ask me say what go on for there. But because they give am fake news, to him to come say, Shatta, be careful, Shatta, be careful, Shatta, be careful. Nigga, I know my left from my right. That boy dey talk say if I dey do agreement, I know how I do. See, I dey travel for this road for 20 years. This music road. As they hear say I leave, where I dey come Accra, that be when I get text. That be when they send. I go show you people, make people understand something. Say they wan pay me 150,000 extra, make I come back. That time me I catch Accra. Come, they wan pay me. E no be about the money o. I like money, but you see, e no be about the money. E be about the respect. E be about the respect for Ghana artists. The way you people dey treat Ghanaian artists, no be so you dey treat foreign artists. And I dey wonder why you can't love your own, but you dey love another. It's a sin, my brother. It's It's a sin. I wan show you people something. I wan show you what they send to my business manager. I wan make you all read. Read am. I go make you all read. I dey come. They write something for them. Make you all read. What's the write for them? Make people read am and get am. As they mess up, wey they know say maybe they my investors or whatever. As I ask $200,000, you people no fit pay. But as you guys fuck up, you tell my business manager say, tell your man say we dey beg, we go pay am extra 150,000 Ghana cedi. E no be about the money o, e be about respect. E no be about the money, e be about respect. As you people mess up, where I dey go, if you say Shatta dey like money, me some money dey sef, me some show sef dey come where I dey forget the money. Because the money sef I dey see say be evil money. Me, I be like that. Ask people wey they know me, they go tell you. Ask people, shows wey I turn down. Some monies, ask, they go tell you. Say, I say, I no go take. Oh, Charlie, you plenty money, I no go take. Because no be about the money, it's about the fans.